Dan kita kadang-kadang tuan-tuan, agama dalam masyarakat ni dia lebih kepada budaya. Dia bukan agama yang kita kata agama yang berdasarkan nas tu, dia lebih kepada budaya. Budaya lah. Dalam masyarakat kita, antara satu dia punya kebiasaan dia dah baca Yasin bersempena. Pasal membaca Yasin sempena kemerdekaan, membaca Yasin sempena Hari Malaysia, membaca Yasin sempena dia ke sempena. Bacaan esok hari guru, hari guru. Bacaan Yasin sempena hari guru, nanti hari polis, hari askar, hari wali, hari bapa, hari kekasih. Hari kekasih tak? Takkan hari kekasih boleh baca kan? Tak. Tapi saya nak sebut dia lebih kepada apa? Dia lebih kepada adat. Nah, tentang masalah mengirim tahlil pada orang mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah tahlil sebanyak 100 kali kepada almarhum fulan. Sampai apa tak sampai? Dalam fi'li, dalam qauli, dalam takriri. Tengok Hans. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Meriak TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada Anda semuanya, semoga kabarnya baik-baik saja. Oke, seperti biasa teman-teman ya, jom di video kali ini kita mengaji bareng bersama-sama teman-teman ya, berkaitan tentang hukum-hukum Indonesia dan Malaysia tentunya, yakni hukum kenduri tahlil teman-teman ya. Adakah tahlil untuk arwah itu hukumnya adalah sunnah? Adakah itu adalah bid'ah? Kita dengarkan daripada dua Ustadz Indonesia dan Malaysia. Ada Ustadz Rizal Azizan dan juga ada Ustadz Abdul Somad berkenaan tentang perkara ini teman-teman. Wajib kita pelajari. Kenapa teman-teman ya? Kalau kita salah berkaitan tentang hal ini, maka bukan pahala yang kita dapat, malah dosa yang kita dapat. Benarkah kenduri tahlil atau arwah itu hukumnya bid'ah atau sunnah? Kita dengarkan daripada Ustadz Abdul Somad dan juga Ustadz Rizal Azizan. Sebelum kita mendengar ceramah kali ini, mengaji bersama kali ini, seperti biasa, saya Meriak TV ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini, untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri bersolawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua, senantiasa memberikan syafaatnya juga kepada kita di yaumil qiyamah nantinya. Oke, seperti apa videonya? Jom kita tonton bersama-sama. Let's go. Dia punya tertib dia macam mana? Sebelum makan lah, kepi tak makannya. Fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu nama dia kenduri tahlil. Pasal ada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuma saya pelik. Bukan apa, kenduri tahlil di kalangan masyarakat kita ni, dia kira dia jadi macam dia dulu mati kan. Dulu mati nuri tahlil lah, nuri arwah. Lah ni semua kira sampai kalau kita tanya ada siapa-siapa mati, ya dia tu tak ada siapa mati saja, buat ni untuk arwah-arwah lama kan. Dan kita kadang-kadang tuan-tuan, agama dalam masyarakat ni dia lebih kepada budaya. Dia bukan agama yang kita kata agama yang berdasarkan nas tu, dia lebih kepada budaya. Budaya lah. Dalam masyarakat kita, antara satu dia punya kebiasaan dia dah baca Yasin bersempena. Pasal membaca Yasin sempena kemerdekaan, membaca Yasin sempena Hari Malaysia, membaca Yasin sempena dia ke sempena. Bacaan esok hari guru, hari guru. Bacaan Yasin sempena hari guru, nanti hari polis, hari askar, hari wali, hari bapa, hari kekasih. Hari kekasih tak? Takkan hari kekasih boleh baca kan? Tak. Tapi saya nak sebut dia lebih kepada apa? Dia lebih kepada adat. Oh, kenduri tahlil ini adalah budaya dan adat teman-teman, bukan daripada Nabi. Itu kata Ustadz Rizal Azizan. Masa sih? Padahal isinya kan zikir-zikir,
zikir kepada Allah, astagfirullah, la ilaha illallah. Masa ini adalah budaya? Bukankah berzikir itu disunnahkan oleh Nabi atau dicontohkan oleh Nabi? Please teman-teman ya, kalau memang budaya silahkan komen, kalau memang adat silahkan komen. Ini budaya dan adat teman-teman. Kenduri tahlil adalah budaya dan adat, tidak ada sumber daripada Nabi Muhammad SAW. Oke, kita lanjut ya. Dia dah tengok sebahagian jabatan-jabatan kerajaan. Dia dah buat tu. Bacaan sebenar tu, bacaan sebenar ni. Yang mana amalan itu tidak dilakukan oleh Nabi SAW. Sempena perasmian, sempena naik rumah apa semua, dia bersempena. Dia panggil upacara isti'adat lah. Kan? Ha? Dia bersempena. Kalau kita tengok Nabi SAW, Nabi ada juga dalam kehidupan baginda perbuatan-perbuatan seperti apa? Pergi berperang, kan? Urusan-urusan itu, ada urusan-urusan yang Nabi buat dalam kehidupan, tapi Nabi SAW tak. Ada Nabi kata, hari ini para sahabat radhiyallahu anhum, kita ramai-ramai membaca Yasin bersempena. Ataupun Yasin turun sehari dua ni. Zaman Nabi ada Yasin tak? Zaman Nabi ada Yasin tak? Nabi baca ke tak? Nabi baca tak sempena-sempena ni? Ada Nabi baca sempena hari kelahiran dia? Nabi lahir dulu ke hari kelahiran dia dulu? Faham soalan tak? Nabi dulu ke hari lahir dia dulu? Bersedia dia dulu kan lahir dia dulu? Artinya masa Nabi hidup tu ada hari lahir dia? Bila sampai hari lahir dia, ada dia buat apa-apa amalan tak? Umar tanya Abu Bakar, nak pergi mana Abu Bakar? Nak pergi masjid. Ada apa? Uthman habang, Nabi kata ada baca Yasin sebenar hari kelahiran dia. Nah, itu tak ada. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Betul. Tidak diamalkan oleh Nabi, tidak dilakukan oleh para sahabat. Membaca Yasin sebenar-sebenar ni. Iya. Bukan kita kata larangan membaca Yasin, larangan bertahlil, itu kita kempen, kita galakkan membaca Al-Quran. Tetapi menetapkan ia menjadi suatu acara, menjadi suatu ibadat. Pasal itu dia kata tariqatun fid din, mereka-reka suatu amalan. Bersempena ni baca ni, bersempena ni baca ni, yang tidak ada contohnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana tahu tuan panggil saya, dia tahu ustaz malam ni pergi di rumah, ada baca sikit. Baca apa? Sempena musim harum manih ni saya dah selesai dah, jadi kita baca-baca sikit. Jelas teman-teman, apa yang disampaikan oleh Ustaz Rizal Azizan adalah Nabi, hari lahirnya Nabi, hari wafatnya Nabi, hari sebelum Nabi lahir, itu tidak ada acara-acara baca Yasin, teman-teman. Jadi artinya baca Yasin dalam hal-hal acara apapun itu tidak pernah dicontohkan oleh Nabi dan tidak pernah dilakukan oleh sahabat Nabi. Artinya bid'ah dong teman-teman ya. Artinya bid'ah. Boleh baca Yasin, kata Dr. Ustaz Rizal Azizan, boleh baca Yasin kapan saja, tapi tidak boleh dengan catatan, tidak boleh ada kaitannya dengan sunnah teman-teman ya. Tidak ada kaidah khusus atau riwayat khusus yang diriwayatkan oleh Nabi, tidak ada. Jadi kita harus lurus. Apa yang dicontohkan oleh Nabi kita lakukan, apa yang tidak dicontohkan oleh Nabi meskipun itu baik kita tinggalkan. Artinya seperti itu. Berarti baca Yasin dalam kaidah-kaidah apapun, acara-acara apapun, termasuk salah satu kenduri arwah, itu hukumnya tidak ada bid'ah, teman-teman. Ini sudut pandang daripada Ustadz Rizal Azizan. Mungkin daripada teman-teman ada sudut pandang lain, silahkan komen. Nanti ada ceramah daripada Ustadz Abdul Somad, bagaimana tanggapan beliau tentang hukum merayakan tahlil arwah, apakah termasuk budaya atau tidak. Kita dengarkan. Terlebih dahulu kita simak sampai habis ya, daripada Ustadz Rizal Azizan. Musim menuai. Kalau di Sabah Sarawak dia panggil apa? Gawai. Musim menuai, musim ni sempena atau sempena. Ini suatu perkara yang tak ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Oh begini ya.
مولانا محمد وسلم رضي ويتبرع على أولاد صحابة سيدنا رسول الله أجمعين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Waduh. Masih belum selesai doa, oh teman-teman ya. Sahabat Oke. meninggal. Nabi tak bertahlil. Nabi wafat, sahabat tak bertahlil. Umat sekarang bertahlil. Apakah menyalahi syariat? Siapa yang mensyaratkan mesti ada fi'li? Letak kesalahan istidlal dia tanya mana fi'li? Mana fi'li Nabi? Mana fi'li sahabat? Padahal sunnah itu 3. Pertama, qauli, cakap. Yang kedua, fi'li, perbuatan. Yang ketiga, takriri. Takriri Nabi diam. Nabi tak ada fi'li, Nabi diam. Contoh mana? Makan bob. Sahabat makan bob. Bob ni bentuknya macam biawak, tapi tidak biawak, sebab biawak makan bangkai, sedangkan bob hanya makan daun saja. Ada di Kaherah namanya Sok Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab, tempat jual bob. Bob ni bila dipotong lepas maghrib, subuh baru dia mati. Kuat. Nah, sahabat makan bob, Nabi diam. Nabi tak makan, Nabi tak larang. Diamnya Nabi itu makna takriri. Nabi bersetuju dengan perbuatan itu. Diamnya setuju Takriri ya. Bila Nabi berkata, hai orang-orang beriman, makanlah bob. Siapa yang makan bob masuk surga. Berarti qauli. Andai Nabi yang makan, bismillah, berarti fi'li. Tapi Nabi tak makan, Nabi tak suruh, tapi Nabi diam menengok perbuatan sahabat. Takriri. Ingat, sunnah ada 3. Tiga-tiga menjadi dasar hukum dalam usul fiqh. Nah, tentang masalah mengirim tahlil pada orang mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah tahlil sebanyak 100 kali kepada almarhum fulan. Sampai apa tak sampai? Dalam fi'li, dalam qauli, dalam takriri. Tengok hadis. Nabi ambil pelepah korma, Nabi cucukkan ke makam. Sahabat bertanya, kenapa engkau cucukkan ke makam ni ya Rasulullah? Sebab orang di makam ini 2. Yang ini, makam ini aku tusukkan sebab dia membawa cakap orang. Cakap si A tentang si B disampaikan oleh C, akhirnya berkelahi si A dengan B gara-gara C. Maka ini orang yamshi bin namimah. Ini kenapa engkau cucukkan pula pelepah korma? Kerana ia lam yastabri, maaf, kencing tak berbasuh, maka dia terkena azab kubur. Lalu mengapa engkau cucukkan pelepah korma? La'allallah an yakhaffifa azabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah korma ni basah, pelepah korma pokok-pokok kayu bertasbih, maka ringan. Itu menunjukkan tasbih pelepah korma sampai pada orang mati. Apa kata Imam Nawawi dalam kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj? Nama kitabnya Sahih Muslim. Bila tak faham Sahih Muslim, tengok Syarah Sahih Muslim. Siapa menulis? Imam Nawawi, mazhab Syafi'i. Bila tasbih pelepah korma sampai, apalagi doa, tasbih tahlil orang beriman. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang selalu menolak ni siapa? Yang ikut Imam Ibn Taymiyah. Sekarang kita tengok kitab Ibn Taymiyah, namanya Majmu' Fatawa, kumpulan fatwa-fatwa Ibn Taymiyah. Apa kata Imam Ibn Taymiyah? Man halala sab'ina alfan au akthar au aqal. Sesiapa sahaja yang bertahlil 70,000 kali, au aksar, lebih daripada itu, au aqal, kurang daripada itu, summa ahda lil mayyit, kemudian dihadiahkannya pada mayit, yamfa'uhu, maka mendatangkan manfaat bagi mayit. Ibnu Taimiyah. Oleh sebab itu maka tahlil, pengambilan dalilnya tengok baik-baik.
Oke teman-teman semuanya, alhamdulillah kita sudah mengaji kepada Ustadz Rizal Azizan dan juga Ustadz Abdul Somad. Ustadz Rizal Azizan mengatakan bahwa kenduri tahlil untuk arwah adalah budaya, adat, tidak ada hukum dan khusus daripada Nabi Muhammad SAW. Ternyata pembahasan daripada Ustadz Abdul Somad juga masuk akal teman-teman ya. Ibnu Taimiyah mengatakan tahlil kepada orang yang mati 7.000 kali atau berapa ya, lupa barusan, saya harus dicatat lagi nih teman-teman ya. Itu untuk orang yang mati itu boleh teman-teman ya. Bingung. Jadi please jawabannya di teman-teman, bagaimana tanggapan teman-teman terkait masalah hal ini, please komen. Jadi ingat teman-teman ya, Ustadz Rizal mengatakan apa yang tidak dicontohkan oleh Nabi itu adalah bid'ah. Apa yang tidak dicontohkan oleh sahabat itu adalah bid'ah. Tapi dibantah oleh Prof. Dr. Ustadz Abdul Somad. Dan Masya Allah jawabannya sama-sama keren lah. Oke. Silahkan like, komen, dan share pada video ini. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Penuh dengan ilmu, penuh dengan keberkahan juga. Amin. Ya Allah. Jadi buat teman-teman ya, yang ada kritik dan saran silahkan komen di kolom komentar. Baik teman-teman ya. Kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita ketemu next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.